Arsikjit alamthe pen Karbi Rong Asar Amei atum pherangke amei kangni. PGR VGR pen chenglok Karbi Anglong adui ahoi kacheraikom along KARA atum arjapdun thipji. Densing Rongpi chiklo ejon hem cheleledet ajok ahem asor atum manghuprong. Somindar Varmon arani pachetonsi Rasinja aklam along thengpi aklim ke-epon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Vosik niphai throk arni Karbi Rong Asar Amei tiripi atum pherangke amei kangni. Karbi Rong Asar Amei atum ningkan isek pen iphong kangdang amei Aru niphai 28 pen 30 nini apharman mesen pen pachunponlo. Laso along aluhi aman pen MLA, KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi TVDC Chairman Rong Asar atum aphansi thikponji pusi lamchak chipiponlo. Lasi laso alamchak kipi ateng pensi klemdam pachun nangji pusi Karbi Rong Asar Amei tiripi ameiphu Dhorom Sing Teron pen choningripon. Kedamtang tarik 29 lapen 30, Jangmipo achiklo Dillai Pathu aklam along ningkan isi amei Karbi Rong Asar Amei biponlo. Bangso amei kebipon jasemet RDKP, Traditional Village Development Council, lapen ke Karbi arong along tangri pen tangdon pen ke angdi angri mesen pen rong chari chalom ya than si hadak son throksi sose chevai ponlo, lapen hadaksi udon sar pen deploy ponlo. Lasi TVDC aputhak alamthe kenai de, ilitum apharman abangphu Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang rat athengno ta cheslanglo, de Karbi Anglong matang ke Traditional Village Development Council abang ke rong asar atumsi chairman ke longponte. To kadokave rat athengno alangli ladak pen jai. Lasi laso aputhak ilitum kadokave rong asar atum sitame laso angbong kililir kilolo alamthe abang nelitum prekjam pen kemunthi pen keklemji laso thangnat chavelo. Puvoiphit sitame chairman abangphu ke rong asar atum abangsi rong asar atum keklemji, lapen rong asar kali atum abangke laso chairman atum abangke lik pini si ingsai ponsi inghan ponangji pusi nelitum TVDC amei pen ke jongponlo. Lapen ningke ke Karbi Anglong Autonomous Council tame alangtum men jong isi along juga pass ponlo pusi nelitum arjulong ponlo. Lasi prapjin pen tame la TVDC pachun aphan apharman abangphu kehai Sir Tuliram Ronghang sitame jasemet pen nelitum choningri ponlo. Pangri pangdon ahut phinu arong ketar, donri karangkha, sangkirike Karbi ajutang kali pu Karbi Rong Asar Amei KRA pen cheparai tangdet aphi komatne jongsi patoite pen rimthudet pulote halaso arong asarsi adai che-en nangpo. Lapen rong aje aklam along so-arloso atum chengthip longle. Lapen kaprek adim mate kecharli ahem along kethip ketheng pu abangke kipudunji alam ave pusi KRA tiripi kongchunbang Rupen Hanse pen pachini ponthu. Jinso pimar atum cheng kethip lapuson si theklong, nani jutang aklam along pini lapuson theklong. Sitame pini nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen chiningri alam pen halo, lake so-arlo adeng kali, chengpi kethip ke so-arlo adeng kali hapu pen ta. Lapen so-arlo atum adeng belek do, halatum adeng si keklem nangji lapen latum so adeng abang klem ke nangji. Chengpi kethip ke lake hapu pen ta duili duilang si, chopin choto, chopin ta churu kulang do. Tapi so-arlo atum nani konane school along konane along atum klem tame sitame jutang aklam along abangke labangso chengpi kethip abangke itu ba alang de abangke Karbi Rong Asar Amei ti lang rai. Lapen ke labangso jongsi komane adam asar kedam along, apangri pangdon along kedam ahut, hem krong along along jongsi lukhe ta kondet puru abangke labangke hala arong asar abang si, adai si anang ko si, hala abang si lo, cherai pon thiplo. Lasi lapen aphuthak anton kali ilitum Karbi akhei along, isi khei so lapen kepathu akhei along ilitum la apor arak kedun pen penang an Karbi akhei atum akeliksan thik thik hangjang lo lasi ilitum un an abang ke hor arak kepakomji aphan ta labangso amei along cherai ponlo. Lasi kenangsot adim an, kopine ong ni atum aphan kenangsot kenangsot adim an manpe kipi nang an along si pichot nangji ake lake ilitum hako pen ta hong damlo pen manpeng ahormu pusi ilitum hong damlo, lasi manpeng along ansi pichot nangji lapen ke non abang ke la-an lo, ilitum Karbi akhei atum la-an si angtong karlu dunlo. Mane non ke hor ke-er ave te adam asar kapachok un-e jolo puson angdeng ansi nangle-lo. Lasi ilitum akhei kepaphrangji kalilo, keduk kesung atum Karbi atum aphan si lo. Lasi hala hor ke-er abang sita ilitum Karbi Rong Asar Amei pen labangso apharman bangso amei along pen cherai pon daklo, je hor ke-er ke cheman longle lapen ke mane aning hang pulote ne hang si pen si jun nangji pusi ilitum labangso amei pen cherai pon daklo. Karbi Anglong PGR VGR alongle along angtan pen kevang kebi keche aso aron re pen kedothip atum aphan tharli-et nangji pu Karbi arat atum thurpak chesong ponlo. Laso kachesong pon asongjapo asongjapi atum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan birta pi pulote PGR VGR kachesong along cherap chetudunji. PGR VGR along chot kali, Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi kacheraikom along apran kedamjui karlitang ahem anta kara atum humri damsi masap sovet tame kerap pajirdam-etlo. Lapen Karbi Anglong state ahoi lapen ke inter district ahoi humri damji lapen long-e ta somkangji. Lasi lahai kahumri dam ahut long-e kesomji aphan MLA mate KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang nangcherap nangchetudunvek nangji pusi Karbi Anglong Rong Asar Amei tiripi kongchunbang Harsing Ronghang pen choningri pon. Itum Tapar along pen itum damlo, hadak pen itum hadak jitu kethitang ahem ata itum humri damlo, alanglitum hadak sapso nong ita pikanglo. Lasi adui ahoi along ke le netum ke lake damvekpo, lake netum chedamvekpo. Lapen non PGR VGR kachesong along pen netum penap penap ding bong palang atum hadak nangsi chesong bomlang pote netum chesong nunpo labang ke. Lapen Meghalaya pujo kalilo pu Nagaland border ta lo, pen Nagaon a border ta do, pen Golaghat border along ta netum ke kahumri damji aphansi netum chesiklo. Lapen netum haladak kahumri dam chok chokche, netum hadak jitu pillar ke-ekangji aphan. Lasi council pen netum appeal lo, lasi council asaphan pubomlo. Alangtum nangpulo je pillar edam ante pusi alangtum nangpinkhatlo. Lasi laso pillar ke-edam ahut netum kadokave rong asar pen chingrum pon pusi hadak pillar edampo je jum adui ahoi along. Mondol SK atum pahang ponsi netum kodak ma Karbi Anglong ahoi ke nangpathan pameji aphansi netum ta labangso pillar ke thetan pillar edampo pusi netum ahin pen chematha ponlo labang. Chokihola Police Station keparlo Borpung Arlong Vuti arong amekar Sabo Rongpi asopo Densing Rongpi abang achor lapen asopar bangkethom atum aphan chik-u tekang bupsi kedamtang arni niphai 16 arni hem pen barjui pini arni anta hem cheleledetlo. Densing Rongpi aphan achor lapen ahem asor atum phone call bom sitame switch off pukok. Densing Rongpi aphan don rap chechini chethek along chebirta lap ta thang abirta ta longledetlo. Bonta non aphi birta kelongdun thuke kaprek asarpimar pen Karbi Anglong pen angtan chokat rapjui pusi birta longdun thulo. Densing Rongpi lake asomar atum bihek lang, jopadap apo aphan kachiri kachiru loklo. Bonta kachiridunji aphan tangka kavedet ajok chiridun thekthedetlo. Lasi Karbi Anglong along kedo hamphang asong kedo-an Densing Rongpi aphan nangri pidun vektha pusi Densing Rongpi achor choningri. Lapen Densing Rongpi aphan majok le theklong pusitame 8638141824 along birta vektha pusi choningri pon. To pini neli media atum aphan sitame choningrilo. De neli hem asor penang an arni pen lo hem pen bar plot si kaprek arloso pensi alangli kedam pusi pu. Lasi non an sitame hem aphan tame thangnat abirta avedet. Lasi media atum tame nangkiri pidunji aphansi neli nanglitum aphan choningrilo. Konat tong kedo ne kedam ne nelitum ke thangnat tame chori dun thekthedetlo, thang khobor tame ave. Pen itum ke kedukpik pen ajok alanglitum aphan kiri aphan tame tangka poisa kadokave ta kadori pen apot ridun thekthedetlo. Lasi nanglitum nangcherap dun tha kethe keding atum anpar sitame media hoi atum aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan choningrilo. Si alangli men abang ke Densing Rongpi. Henlo. Kedamtang Vosik niphai pho arni prekjam ahavar along ta Somindar Varmon arani talon ponsi thengpi aklim idunlo. Lasonsi Western Range Dokmoka atum patirpi pon along Karbi Farmers Association lapen ke Karbi Jutang Asong Tikilangjun havar amei atum cherap chetodunsi Rasinja aklam along thengpi aklim ipon. Lapen rat atum aphan ta thengpi aklim ron ponsi Somindar Varmon arani talon pon. Bangso ajaimek along Dokmoka Forest ACF Rajen Rongpi lapen ke Forest Ranger Harlongbi Rongphar, Forest Guard lapen ke Karbi Lammet Amei Tikilangjun, KCS, KAYA, Karbi Farmers Association lapen ke Dokmoka Press Club atum chetongdun. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Meeting da chong mati. Mangtha, pini dak nelitum World Environment Day, mana la pilo po, Somindar Varmon. Varmon arani, dak nelitum Rasinja aklam alongsi talon pon iklo. Lasi pamu pen nelitum dak plantation drive ta nelitum klem pon iklo. Lapen thengpi arong ta ron pon iklo, dak public atum aphan. Lasi nelitum aningkanvang ta pati pon ikbomlo, chuning ta patilo, pining ta pati iklo. Lake World Environment Day ke nelitum pini le kechengsi pu kalilo. Since 1972 aningkan pensi officially aningkanvang ta nangpati bom bang ikbomlo. Lasi pining le thot ta nelitum dak Rasinja aklam along ke dak ke kenangsot pu mathasi pining abang daksi nelitum dengpon iklo. Lasi alanglitum KCS dak Tikilangjun alanglitum president ta nangchetongdun iklo. Lapen Diphu pen alangtum Karbi Farmer Association alangtum ta nangchetongdun iklo. Lasi alanglitum aphan ta neli ahin pen choro iklo, alanglitum pini laso ajaimek along nangcherapdun thek apot. Lasi kadokave aphan ta Happy World Environment Day 2026. Lasi neli lamthe arju iklo. Pi pi athengpi arong lo sar kepon ke? Pini nelitum ke dak Bokul arong do iklo. Lapen pilo pupo la Krishnachura, Jolphai, tall planting arong ta do iklo, arong ta mepikpiklo, jo ekdom thepikpiklo. Mahanim. Mahanim arong ta do iklo. Lasi dak nelitum ke sop ta ning arong lo. Sir, lasi pini abang ke. Sir, nanglitum pen thengpi arong ke-iji aphan ke chesik do ma plantation aphan? Plantation mane pini pensi nelitum kechenglo. Ta mane Ek Ped Maa Ke Naam pu laso program hedi 5 June to up to 17 September an. Lasi neli ahin pen solangdo arat aphan choningri ke lapu iklo je nelitum along sufficient non ta thengpi arong do iklang. Lasi arong tin club atum pele punoi, mame individual jongsi thengpi arong iji pute nanglitum vang iknon, dorkhasto nangpinon, anytime tame nelitum nangpi ikpo. Sufficient up to 17 September an ke Ek Ped Maa Ke Naam pu so program pen anuttin ta thengpi arong ik nang, lapen protection ta chelang nangpo, edet pen itum chelang nang edet labang chokche det. Athema nelitum ta laso thengpi arong nursery keklem kosto. Lasi la jontu jonwar ketel pen problem pen bang ilitum protection pi thek ason te mesen to. Lasi non nelitum KCS atum aphan ta choningri iklo je athengpi arong mepikpiklo, lasi success vek pusi nelitum akhai iklo. Chorolo sir. Lasi la, lani velo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.